uthini umthatha lo mfana sesibhedlela athi ngiyacela nimonge yonke indleko yenu ngizayibhatala. Hey isibopheke ngokule verse yamashumi athathu nesixhenxe awugqiba kule ncwadi ithi hamba ke nawe uyokwenza kanjani. Ndifuna nxa ndiphuma apha nguyesi bani nani uyokwenza kanjani. Uzunceda uba uhluthi ukutya obukutya awugqiba phuma baphandulakazi ungacini ngomqomo phuma baphandle. Haleluya! Uphuma baphandulakazi ujonga uba kubani nomntu olambileyo njengoba mna ndihluthi nje. Bensenzela ibani abafana bephendi ngenye imina babonisa ubaluleka kwabo kum. Thithi kukho umntwana apha owake wayidinga elapha emaxilongweni basalana bam. Lo mfana weza kumelila athi uqala unyaka tata anayo kwayuniform. Ndamthatha lo mntwana ndaye nayo kwaMaccoms ndathi thenga yonke iyuniform yakho. Thenga yonke. Akuba ndandisindwa imali ndandisindwa inceba. Ingaba nanto ingxaki ingaba mababazala bam kukuba nenceba omnye wayelapha edinga yonke le minyaka engenampahla zesikolo kuthiwa ngingangamesheleni. Ndandisehlana lapho ndiye nako kwaShoprite efunda beprimary ndimfundisa nomhlanje inceba. Kwalo mntu ndihamba nayo njani ndimfundisa inceba mapostoli. Hambani nani ke nenze kanjani. Nithule ningathethi nenze kanjani. Nenze kanjani. Uyazi thini iBhayibhile? Andazi iBhayibhile njani. Kukho ivesi ethe eBhayibhileni esisikelelweyo isandla ngesithini kutheni ngathi esisikelelweyo ngesi siphiwayo ifana nomapostoli ithi esisikelelwayo ngesipindumbi ngesi siphayo ayisisesi sikhongozayo. Therefore wena nobungakhongozela awuzubusiswa awuzusikelelwa. Uzawusikelwa bani? Lo uncamileyo wakupha. Yanixaka madoda yanixaka kodwa itsho iBhayibhile. Therefore ndifuna ngenye imini nithi lo vesi ndiyibona pha kum. Bayeka babathi mina ndabotshelwa imali mhlandanye kumntu imali. Mamsoka hamba yophunga nanto umuntu ujonge nalapho khona ungenanto. Yabona lapho khona ungenanto sokola yakho imehlo benemehlo. Ndicela nibe nemehlo bomama nokutha nibe nemehlo enkonzweni ekuhlaleni nibe nemehlo. Madoda nibe nemehlo. Nibe nemehlo. Benemehlo. Nibe nemehlo. And iBhayibhile yakugweba ithi umzalwane